Helo, Shemai, croeso'r rhaglen. Gobeithio bod chi'n teimlo'n OK, bod y pen yn iawn. Falle bod y pen weithiau'n well pam chi ddim wedi coffa dathlu partio noson cynni. Mae Andrew a Caryl yma. O'n i'n gofyn i chi cedd ddechrau'r rhaglen i weini, oherwydd o chi gweud falle bod ychydig yn anoddach ar ôl beth i gweud o ddo'n. Da iawn, chi gweini. Yeah, welcome to the show. Late change. The cold weather's taking its first casualty. Get well soon, Ross Harris. But I'm delighted to say that there's still a stellar cast list here this evening. Shemai, croes yn ôl i Stadium y Principality. Cymru yn erbyn de Africa, dwywaith mewn dyrnod. Mae'r Scarlets yn wyneb'r Cheetahs oedd i cartre, geg yntaf mewn ambell i funud. A maen nhw'n gobeithio dilyn y siampl, y tîm cenedlaethol iddi. I'm sure some of the supporters were worried up in Murrayfield. I wonder how they're feeling ahead of tomorrow's game. And they're with Steely. Nos Wener. Y talno llawn ar wythnos brysur, hir a weithiau diflas. Ond mae Nos Wener yn llawn posibiliadau. Mae allai aros mewn o flaen y bocs, neu i gamu mas i'r byd mawr. Cyfle i wneud ffrindiau, cyfle i gynhyrfu'r dychymyg. Brawn da, croeso cynnes i'r clwb rygbi. Pwy sy'n chwarae heddi, Cymru a'r Alban wrth gwrs. Gêm agoriadol pencampwriaeth y chwe gwlad. Dyma sy'n yfantol y bencampwriaeth. Ac yma ar y clwb rygbi, ni'n wrth yn boddau gyda cerddoriaeth. Oherwydd i ni yn ystafell Lledu Garwch. Croeso cynnes i'r clwb rygbi. Ie, Shemai, mae'n hyfryd iawn cael bo yma. Mae'n hyfryd cael croesawu Gwyn Jones, Andrew Coombs a Caryl James. Shemai, Caryl, diolch am ymuno dyn ni. Taro bêl fel yna, mae'r dyfarnwyd wedi cael rheol newydd sy'n dweud, os ych chi'n taro bêl fel yna, mae hawl dy amddiffynwyr eich taclo chi hefyd, ydych yna? Wayne, perfect timing, good, good. Edinburgh, we've talked enough about the Scarlets. What do you expect from them? Yeah, I think they'll be very direct tonight. I think, you know, coming off a loss at home, and there's been a lot said in the media, I think. Mae le mae un person yn y deres. Mae un wedi gwylio Cymru falle yn ormodol dros yr wythnosau diwethaf. Right, Cymru'n colli ddo, Scarlets yn y diwedd yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Mae wedi bod yn benwthnos cymysglyd. Tan tro nesaf, bob hwyl.